Мӕздӕджы районы скодта ӕнтӕф бонтӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзы снысан кодтой зынгсирвӕзты ныхмӕ фӕтк. Ахӕсдзӕн дыууын цыппӕрӕм июньмӕ. Профилон министрады кусджытӕ районы цӕрджытӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Фыццаджыдӕр хус кӕрдӕг ма судзой. Уымӕй уӕлдай ма районы рӕстӕгмӕ сӕхгӕдтой хъӕдмӕ бацӕуӕнтӕ. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕ хъус дарынц хъуыддагмӕ.